Thupilte bung 3 châng 1 apat 35 chan. Khenkhatna. Chung thupi: Pathian muang ding leh za ding a hilna. Châng 1. Ka cha, ka hilnate hi hemil kin la, la lunggil in ka thupiakte hi chêng zing zaw ta hen. Châng 2. Zia ka hilnate hin la damsung ni leh kumte sawtsak intin, vangphatna bukim le hung pe ding ahi. Châng 3. Thutakna leh ginumna chun hun nusia kiu hen la, ziate chu la ngawng ah khivui gual in ok inla, la lunggil suangpêk ah zik lût in. Châng 4. Chutileh Pathian leh mihingte mitmu in doisakna leh minphatna law ding la hi. Châng 5. La lunggil zosia'n Lalpa muang inla, nangma pilna mai in kingak in. Châng 6. La lampi zosia'n ama dong zing lechin, ama'n la lampi hun siam zang piak in a. Châng 7. Nangma lunggil bep in pil kisak inla, Lalpa lau inla, gitlona nusia in. Châng 8. Chutileh la phel leh vo â ding ah damna hintin, la taksa â ding ah halthakna hung hi'n a. Châng 9. La go thil neite leh la ga masa zosia'n Lalpa chawihoi in. Châng 10. Tichun, la bu inte hung gimlet intin, la uain sukna khukte le hung gimlet in a. Châng 11. Ka cha, Lalpa thununna hi ngainêp kin la, a suasalna hile chimchâk diak kin. Châng 12. Pa'n a chate hepi ah a zilgai sek gual hin, Lalpa'n a hepite chu a zilgai sek hi. Khen nina. Chung thupi: Hausakna dik chu. Châng 13. Pilna hawldok leh hetthiamna nei chu mi nuamsa ahiu. Châng 14. Zia chu dangka sum a lawkna sâng in a phazawn, sana sâng inle a phazawi. Châng 15. Suang mantam sâng inle a lul zawn, lungthim a duthusam sâng pen tawh le khaikhin ding gual ahi puai. Châng 16. A khut changlam in damsawtna a um a, a khut veilam in hausakna leh lopina a um hi. Châng 17. A lampite chu nunkhonopna lampi ahi'n, a zawite chule lungmuanna ahi. Châng 18. A tukha taphot â dingin hinna thing ahi'n, a thudet zingte â dingin limna ahi. Khen thumna. Chung thupi: Thilsiam ah Pathian pilna. Châng 19. Lalpa'n pilna'n leilung a din a, hetthiamna'n vante hi ahi det a. Châng 20. A thiamna'n tuisuagiatte khen in a um a, sumpite chun daitui a hun zuksak sek hi. Châng 21. Ka cha, ziate hi la mit ah kipat in kikiansak kin la, chitna leh ngaidon thiamna diktak chu vop det in. Châng 22. Tichun, la thagau â ding ah hinna leh la ngawng zêmhoina khivui hi'n a. Châng 23. Ziaphat chuleh lungmuang tak in la lampi zawt ta'n la tin. Châng 24. Kichu lechin le lau nei ta pua'n la tin, la lup phat leh la imut tui ta'n a. Châng 25. Siatna hung tun phut ding leh mi nunsiate siatbawlna chule lau diak kin. Châng 26. Lalpa chu la muanna hintin, la keng leh le thâng ah awk lo dingin hung veng in a. Châng 27. La khut ah hi piak theina la nei lai sia, midangte â ding ah thilpha bawl sumsial kin. Châng 28. La invengte kiang ah neisapi inle chia kit ta di inla hung kit in, zing leh hun pe nang ka, ti'n gen kin. Châng 29. Nang hun gingcha tak ah la kiang ah chêng muang la invengte chung in thilphalo suangtua kin. Châng 30. A ziak umlo in mi kinakpi kin, la chung ah la siatna ding thilphalo a bawl lo nâk phot chun. Châng 31. Thagum hat mang mi chu thangse kinla, a chiana lampi le haw diak kin. Châng 32. Lalpa â dingin mi chan lam bei chu luaksuak um ahi'n, mi lamzangte vang chun Lalpa taksang a law hi. Châng 33. Lalpa sapsiatna chu mi nunsiate in a um a, midikte chênna chu a maljawl sek hi. Châng 34. Mi nunsiate chu a nuaisia sek in, mi kingaitawmte chu a doisak sek hi. Chang 35. Mipil in zana chang intin, himaleh mingol lululte'n vang chachâkna chang in a.